Ileumèe nyang fardhu ain wajéb tabeuet lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama ileumèe tauhid. Deungon tabeuet ileumèe tauhid taturi Allah. Nyang keudua ilmu fiqah. Cara peubuet ibadah mandum meulalui ilmu fiqah. Taturi peureulèe dan sunat, taturi syarat dan rukun, baik seumbahyang atau zakeuet atau puasa atau haji. Ya. Tateupeue seumayang nyan sah atau hana, kareuna lheueh geuyue seumayang, seumayang nyoe geuyue preh seubab ka tamong lam watèe luhu, asar, maghrib, suboh. Ya, kareuna neupeugah lé Allah, seumbahyang nyoe ibadah punya watèe. Meunan cit seubahagian ibadah nyang laén na punya watèe. Na nyang peureulèe lagèe seumayang nyang limong atau nyang sunat. Teuh nyang sunat, umpama tarawèh di buleuen Ramadhan, buleuen Isya, umpama jih seumayang uroe raya haji dan uroe raya fitrah, tapeubuet hai uroe raya haji beupaih beungoh uroe raya, miseue beungoh nyoe uroe raya, uroe nyoe uroe raya, singoh tapeubuet, na phala hana. Ya, miseue geutanyoe takalon buleuen, bak geutanyoe ka paih 10, tapeubuet uroe raya keu-11, na phala taseumayang uroe raya hana. Nah, jadi ijeuet lé tanyoe tapeunyata cit nyang punya watèe beu tamong lam watèe. Nah, meunan cit watèe nyang hana saban, umpama jih Arab ngon geutanyoe laén watèe. Ijeuet kadang-kadang deuh buleuen awai di barat, memang uroe awai di timu. Kareuna pakon, 4 jeuem teuk beda antara geutanyoe meunurot pandangan buleuen han deuh di teumpat geutanyoe, tapi mantong ipadok lé cahya mata uroe, tapi keudih 4 jeuem teuk jih ideh deuh buleuen geutanyoe han deuh. Tapi seubahagian bila bak geutanyoe deuh, tapi seuk keu singoh. Nyan, miseue jih di Aceh ka deuh buleuen. Tapeusaban ngon ureuëng di Papua atau di Maroke, hanjeuet. Karena deuh buleuen hana sama. Karena jeuet deuh buleuen di Aceh hana u Jakarta atau keudeh. Nyan, jeuet meunyoe nan ibadah nyoe na nyang punya watée, seumayang nyang limong punya watée, seumayang uroe raya fitrah dan uroe raya haji, ya, batat peubuet sunat, tapi peubuet beureuh lam watée. Tateupeue uroe nyoe ka itamong lam watée tapeubuet singoh, hana salah. Ya. Nyan meunyoe nan bandum-bandum sah ibadah nyoe ngon program ilmu fiqah. Kadang-kadang na cit seubahagian nanggroe ka geubikok fiqah. Berarti dak taseumayang, peugah syarat seumayang beuna uduk, nyan ilmu fiqah. Jadi nyoe hana tabeuet fiqah, dak cangguek maté lam bajée ateueh jeuet. Sabab na peugah najis cangguek nyan dan mata laén lam ilmu fiqah. Jadi, hana seng lhée boh ilmu nyoe dan keukeue tauhid mantong-mantong. Hase fiqah mantong-mantong, hanjeuet cit. Beulhée boh cit, tauhid, fiqah, tasawuf. Kegunaan ilmu fiqah cara peubuet, tapi cara peugah akibat nyan musti ilmu tasawuf. Ya, ngon tabeuet fiqah mantong, hai duek yakin hana muphom manfaat. Tabeuet fiqah mantong-mantong, saban lagée tajak u Banda Aceh, trok lam Gunong Seulawah na ipreh, soe preh awak tanyoe kiri kanan, dek na awak bua. Nyan di bua, meunyoe tajok buah mamplam masam, cukup berharga. Nyan boh pisang putéh meuyum, boh-boh timon, boh-boh ramé nyang meuyum. Taci cuba tiek mutiara. Jikab ukoran kab, ka keuh iboh teuk. Nyan, meunyoe nyan, padahai mutiara leubeh le yum. Nyoe meunan, dak ileumèe meunan cit, fiqah geupeugah cara peubuet. Mangat sah ibadah, peugah syarat, dan rukon, toh rukon di seumayang, preh seubab beunai tamong lam watèe. Hanjeuet tatakat watèe leuhô poh 10, hai yakin that lôn, lôn seumayang leuhô poh 10, han geutueng. Preh, karena geupeugah lé Allah, seumayang nyoe ibadah punya watèe. Meunan cit beuna syarat, di antara laén meuhadab kiblat. Meuhadab kiblat kon seumayang, tapi han sah seumayang meuhana meuhadab kiblat. Meuhadab kiblat kon seumayang. Lagèe tôp aurat kon seumayang, tapi han sah seumayang meunyoe hana teutôp aurat. Syarat seumayang beuna uduk. Na uduk kon seumayang, tapi hana sah seumayang meunyoe gohlom tatueng uduk. Syarat seumayang beusuci pada hadas dan najis. Meunyoe bèk tabeuet ilmu fiqah, dak cangguek maté pih jeuet tanyoe jeuet. Tapeuduek lam bajèe ateueh sayang hamba Tuhan jih takheun. Padahai lheueh tabeuet fiqah han jeuet. Karena jih sifeuet najih meunyoe ka maté. Nyan, meunyoe meunan, ban lhèe boh ilmu nyoe, lhèe boh ilmu fardhu ain. Nyang keulhèe ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf, ilmu peugah akibat. Nyan, meunyoe göt taseumayang, na punya watèe, geupeugah seubab, na beuna seubab, beuna syarat, beusuci pada hadas dan najis. Nyan. Teuma tabeuet teuk ka jeuet tasawuf, kiban akibat hana taseumbahyang. Allah Taala geukirém bak geutanyoe peuet droe malaikat. Allah Taala nyang sifeuet deungon sifeuet ilmu. Kiban ilmu Allah, alimun bizatis sudur. Neuteupeue trok lam até teuh. Neuteupeue peue nyang ka lahé dan peue nyang tasöm. Keumudian, ilmu Allah neubeuntuk amal geutanyoe. Allah Taala peue nyang tapeugét musawwir. Lheueh neuteupeue, neupeubeuntuk amal geutanyoe. Meunyoe nyang göt tapeubuet, jeuet jok keu nikmat syeuruga. Salah nyang tapeubuet, jeuet keu azab neuraka. Meunan cit meunyoe meunan meutaseumayang teungoh göt, bila hana taseumayang óh göt, Allah Taala lheueh neuteupeue keu droeneuh neuboh saksi. Neukirém bak tanyoe malaikat 2 uroe 2 malam, geuyue syuting satu persatu. Ubena amal geutanyoe nyang takeureujakan, meunan geuyue sangkala nyang teurakhir teugeunsyot geutanyoe u mahsyar, geupuwoe amal nyang geumat lé malaikat. Kiban geupeugah lé Allah, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fasawfa yuhasabu hisaban yasira." Ya. Allah Taala watée trok u geutanyoe mahsyar, peue riwayat u geutanyoe siumu udeb geutanyoe geukeumbalikan. Meunyoe geutanyoe ureuëng taat Allah, utiya kitabahu biyaminih, geujok surat rot tacok bak blah uneuen. Tabaca. Dia tabaca bak akhé surat, gata ka geupeumeuáh lé Allah, sabab that lam donya tatem beuet, peue nyang salah ka tataubat geupeumeuáh lé Allah. Gata siat teuk tamong syeuruga. Nyan meunyoe tanyoe tatem arah droe, tatem beuet, tatem peuteupat, peue nyang ka salah geupeumeuáh, nyang ukeue, nyang peunteng ukeue, pat nyang ka hana beureh tapeubeureh. Meutuléh bak ujong, gata siat teuk tamong syeuruga. Siat teuk trok lom malaikat. Langsong kamoe geuteutus lé Allah geuyue jak cok droeneuh puwoe lam syeuruga. Tapi siat teuk lheueh timang amal. Timang amal gohlom, keusimpulan ka lheueh na. Meunyoe ureuëng nyang teusalah maksiat, "Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, fasaufa yad'u subura, wa yasla sa'ira." Ureuëng-ureuëng nyang peulikot peurintah Allah, utiya kitabahu wara'a dhahrihi, geudatangkan surat amal geutanyoe nyang geusyuting lé peuet droe malaikat lé arah likot. Sehingga suara surat nyang cukup ngeri, takalon likot muka-muka teubalek u likot, cok surat ngon wie. Dan geutanyoe cukup keucewa. Lheueh nyan, geuyue baca surat nyan. Watée tabaca, ilôn su uroe pulan lôn cue sawét gob. Lheueh geupeugah tabaca, deuh juga malam TV. Poh 12 malam pakèk nyan lampu keudeh ngon nyan cot boh sawét. Nya, peudeuh gamba. Ilôn uroe pulan, lôn malam pulan, lôn cue leumo gob. Deuh laju gamba. Kiban nyang tapeubuet meunan leungkap, hana leupot biôk pih. Tapeugah lom, nyoe rekayasa malaikat, ilôn göt lôn peubuet, malaikat nyang tamah-tamah. Nyan. Neujaweueb lé Allah Taala jinoe kon. Karena Allah Taala Maha Mengetahui dan Maha Adil, Maha Bijaksana. Kiban geutanyoe kheun lam surat Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bak uroe nyan geugunci lidah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," geututoe teuk jaroe. Jeuet saksi, "wa tashhadu arjuluhum," jeuet saksi lé gaki-gaki, "bima kanu yaksibun," peue nyang ka lheueh tausaha lam donya. Palaén geunyatakan lom lé Allah, "Wa syahida sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun." Ya. "Wa syahida sam'uhum," jeuet saksi lé geulinyueng, mata, dan seluruh kilét-kilét anggota tujoh trok bak keumaluan bila salah jeuet tutoe uroe nyan. Nyan, peue nyang ka lheueh tausaha. Nyan, meunyoe nan tateupeue lagée nyan akibat, meugét teuk tapeubuet nyang cara beupah lagée program ilmu fiqah. Karena ngon jeuet keu ilmu tauhid Allah Taala nyang ban teuhadab geutanyoe hamba neuh. Bila taat akan geubri syurga, bila maksiat geutamong lam neuraka. Jadi, teupeue akibat nyoe geukheun ilmu tasawuf. Bak tateupeue sifeuet-sifeuet Allah meunan geukheun ilmu tauhid. Ya. Sehingga di tanyoe lheueh tabeuet takalon TV. Watée takalon TV, miseue jih pesawat Adam Air ka teujatuh di Pulan, atau pesawat Air Asia menuju dari Surabaya ke Singapura ka teujatuh. Ijak seutôt pesawat nyan jiteumeung. Peue teuma nyang icok dilée ureuëng ilée? Peue teuma icok nyan? Kotak? Kotak itam. Keupeue kotak itam? Ha, lam kotak nyan diteusoting. Na, ha, peue nyang teupatéh salah, teupatéh segala fakta hinan leungkap. Nyan. Nyan keuh meunan geutanyoe di mahsyar, geucok kitab nyan, kotak itam nyan geuputa ubena siudeb hana pat. Nyang peurtama nyang geusoting lé malaikat, kemudian anggota tujoh geutanyoe berbicara. Ya, peugah akibat nyang geupeugah lagée nyan lé Allah, geukheun ilmu tasawuf. Cara peubuet geukheun fiqah. Sikheun Allah Maha Mendengar, Maha Melihat, Maha Mengetahui. Nyan. Amal geutanyoe geupeubeuntuk. Nyan. Dan nyan geupeugah lom lé Allah. Deuh kaseb timang amal geupeudeuh lagée kubena kotak itam nyan, seumeu udeb geutanyoe geupeuna teugambar mandum-mandum. Lheueh nyan, ureuëng nyang taat geupasoe lam syeuruga, ureuëng nyang maksiet geuyue boh lé Allah bak malaikat u dalam neuraka. Watée malaikat nyoe trok u pintoe neuraka, geuceurita lé Allah. Watée geutanyoe geuneuk kuek, geuneuk tiek keudeh, geutanyong sikrek lé malaikat, geutanyong lé Allah, "Alam ya'tikum nazir?" Watée ka duek lam donya, na troh nazir. Nazir nyang peurtama droeneuh peugah Rasulullah, hana lé Rasulullah, na waréh neuh ulama, na ka deungoe ulama geupeugah asoe kitab Allah atawa sunnah hadis Rasulullah, soe nyang taat Allah geubri syeuruga, soe nyang maksiet keu Allah geubri neuraka, na ka deungoe? Qalu bala, na kamoe deungoe. Bal kadzabna, tapi kamoe dustakan. Qalu law na'qilu aw nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir. Ya Allah, seukira lôn tem deungoe naseuhat ulama, soe nyang taat Allah, geuyue peubuet nyang peureulée nyang geuyue peubuet lé Allah, seukiranya lôn tem deungoe, lôn tem peubuet, lôn tem seumike, ma kunna fi ashabis sa'ir. Hanjeuet lôn uroe nyoe keu asoe neuraka. Nyan. Sehingga watée lheueh geutiek geukirém lom malaikat lé Allah. Peue teuma geutanyong lé Allah malaikat, "Ma salakakum fi saqar?" Soe ba kah keunoe lam neuraka? Geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Allah. Tajaweueb, "Lam naku minal musallin." Kamoe kon ureuëng tem seumbahyang di dalam dunia. Ujong ayat nyan, ujong tajaweueb kiban nyang tapeubuet, kamoe kon ureuëng tem boh zakeuet, kamoe kon ureuëng tem puasa, ureuëng tem seumbahyang, kon ureuëng tem haji. Kamoe ureuëng peubuet peue nyang ka geutham lé Allah. Nyan. Jadi, nyan peue akibat lagée nyan geukheun ileumèe tasawuf. Geuminah malaikat lheueh geuteumanyong, jikheun lé apui, "Lôn apui. Nyoe keuh lôn amal kah? Wab kah ka sia-sia hak Allah. Watée ka duek lam donya ka sia-sia hak Allah nyang ka geupeurintah lé Allah." Ka ingat, dumna nikmat Allah di ateueh kah geubri lé Allah, lheueh gohlom jikheun lé apui. Teukeudi gadôh dua aneuk mata, na gunong méuh geutanyoe ék noe ék Banda Aceh. Gunong méuh trok u langét, na pat tabloe aneuk mata nyang ka rusak nyan? Na? Hana. Geupinah lidah. Gunong méuh ban saboh Indonesia, gunong méuh milék geutanyoe trok u langét. Na ka pat tabloe lidah laén? Hana. Na rayeuk nikmat Allah? Nah, meunyoe meunan, geuyue ingat bak uroe nyoe, taduek ateueh bumoe Allah, tapajoh atra raseuki nyang geupeugét lé Allah sigala-gala. Nyan, geutanyoe ateueh bumoe nyoe raja, raja makhluk. Nyan, toh contoh di antara laén, gampông geutanyoe na kuburan di sinoe? Na, buka. Leumo na kuburan di sinoe? Hana. Nyan, nyan ka han lôn patéh lôn. Na leumo, na kuburan leumo? Pat kuburan leumo? Nyan dua uroe teuk ka deh, geutanyoe uroe raya singoh. Soe takoh takue? Leumo tapajoh sie jih. Pat kubu jih? Nyoe pat. Eungkôt di laôt, pat kubu? Limanoe nyang ijak-jak, pat kubu? Raja makhluk geutanyoe. Peue-peue nyang na bak kayèe nyan tapeubloe, tacok geutanyoe. Di leumo tapeubloe, tacok yum jih, tapajoh sie jih, sigala-gala. Nyan ban meunyoe meunan, uap geubi akal jeuet keu raja nyoe, tanggong jaweueb udeb geutanyoe. Nyan, jeuet meunyoe meunan, wajéb tabeuet ban lhèe boh ileumèe. Ha, bak takheun jeuet meupisah, tapi jih han meupisah. Teutap dalil tauhid ayat Quran dan hadis, dalil fiqah ayat Quran dan hadis, dalil tasawuf nyan cit. Nyan. Jeuet Nabi neupeuingat geutanyoe, geuyue jaga limong sigohlom troh limong. Geuyue jaga muda geutanyoe yue gohlom tuha. Geuyue jaga seuhat geutanyoe yue gohlom sakét. Geuyue jaga udeb geutanyoe yue gohlom maté. Mandum geutanyoe troh maté nyan. Tapi maté geutanyoe punya tanggong jaweueb ngon Allah. Karena maté geutanyoe nyang brok tuboh, nyawöng hana brok. Nyan, ijeuet ibarat annasu niyamun. Iza matu intabahu. Manusia jinoe teungeut. Iza matu intabahu, watèe maté baru jaga. Nyan. Jadi, watèe maté nyoe neuceurita lé Allah dalam ayat Quran, teumasok Habib Naja nyang geuseurut lam surat Yasin. Habib Naja jipoh lé kawöm, wab neupakat beuragama keupada agama nyang neuba lé Nabiullah Isa. Jipoh. Dia jipoh, geuceurita lé Allah, "Qila udkhulil jannata, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin." Lheueh geupoh Habib Naja, "Qila udkhulil jannah." Watèe geupeugah lé Allah bak Habib Naja, bak roh, bak nyawöng, "Silakan tamong syurga." Ya. "Qila udkhulil jannata," silakan tamong syurga. Watèe geutamong lam syurga, pèt-pèt teuk Habib Naja. Watèe pèt-pèt, "Qala ya laitani." Ha. "Qila udkhulil jannata, qala ya laitani bima ghafara li wa ja'alani minal mukramin." Bèk sangka lé kawöm lôn jipeuhina lôn, jipoh. Rupanya jak tiek lôn lam syurga, seukira lôn maté keunoe hana dumnoe tingkat. Bak jijak poh lôn, bak teuh jak peuhina, cukup mulia, minal mukramin, lôn jeuet keu ureueng mulia. Sikira ngon amal seumayang duna pahala, tapi bak jak tiek meunan lheueh poh, jeuet lôn keu ureueng mulia. Ya, meupèt-pèt Habib Naja. Alhamdulillah, syukur, kon pèt beungèh. Raseuki that-that item jak poh, ngon nyan jeuet pangkat lôn. Ya. Lheueh poh Habib Naja. Nyan. Ya, di kawöm bunoe, "In kanat illa saihatan wahidah." Neutheun Jibril, neukib sigoe lé Jibril, maté putôh jantông. Baru, "Ya hasrata, hai peunyesalan lôn. Teulah that-that han lôn beriman, lôn sangka han meunoe, azeub that-that." Nyan, rupanya nyang nan geutanyoe lheueh nyawöng teubiet, meunyoe geutanyoe taat, geukeuteumpatkan lé Allah ureueng nyan saboh taman daripada taman syurga. Meunyoe salah buet teuh, ureueng nyan saboh uruek daripada uruek neuraka. Jeuet lé geutanyoe rukon iman padum boh? Nam. Nyang peurtama wajéb tapeucaya keupada Allah. Keudua, wajéb tapeucaya keu hadis Rasulullah. Nyang keulhèe wajéb tapeucaya keupada kitab Allah. Nyang peugah na azeueb dan na rahmat, soe nyan nyoe? Droe geuh Allah. Pat geupeugah? Lam kitab Allah. Meunyoe teukeudi na peunyakét-peunyakét peugah hana azeueb kubu, nyan meunentang ngon kitab Allah, meunentang ngon rukun iman. Nyan. Meunan cit, uroe prang Badar, maté Abu Jahal, buet sidroe sahabat Abdullah bin Mas'ud, sahabat Rasulullah, neugrob ateueh dada, raya panyang Abu Jahal, reubah. Watèe reubah, sigohlom nyan jikirém saleuem Abu Jahal keu Rasulullah, "Lôn beungèh ngon Muhammad seulama-lama, peutrok tiga. Lôn musoh." Phon jih marit, kai ék aneuk nyoe ateueh gunong, peurintah jih gunong. Dan nyan kirém haba nyan, lé nyan koh takue lé Abdullah bin Mas'ud. Padahai Abdullah bin Mas'ud badan ngon ubeuet, tapi caca that. Nyan. Lheueh nyan, geudapat bangké Abu Jahal lé Rasulullah. Nyan, ka kalon nyoe, nyoe lagèe leumpah peue kon. Beureukan kon ka peugah segala-gala ka musoh ubena peue nyang lôn peugah. Uroe nyoe ka teumeung. Watèe brat neupeudapat lé Rasulullah, neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, na deungoe nyan? Nyoe keuh jinoe nyang trang biet-biet deungoe, jinoe jiklik ban biet meunyeusal Abu Jahal hai iman keu Rasulullah." Teuma jaweueb ngon han jeuet lé tajaweueb ngon lidah, ka geupisah ngon nyawöng. Meunyoe beureukan teungoh udeb, jeuet plueng laén, jeuet cok, jeuet cok geulinyueng, nyan inoe sapat hana lé meutheun. Nyan neupeugah lé Rasulullah. Geutanyoe rukun iman wajéb patéh keu kitab Allah, wajéb patéh keu sunnah Rasulullah. Jadi, nyan ban akibat bila geutanyoe lupa daratan. Ya. Nyoe keuh seubab wajéb tajaga limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman. Ya, meunyoe meunan, ileumèe nyang fardhu ain bunoe padum? Lhèe macam, ileumèe tauhid, ilmu fiqah, ileumèe tasawuf. Ileumèe tauhid tapeudalam taturi Allah. Ngon ilmu fiqah, cara ibadah musti ngon jalan fiqah, hana laén. Tapi peugah keulebihan dan ruoh musti deungon ileumèe tasawuf. Nyan, meunyoe meunan lhèe macam hana pat pisah. Nyan. Meunyoe meunan, nyoe pedoman ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena Rasulullah di saboh watèe neubri naseuhat keupada sahabat nyang jeuet takalon kitab hadis Matan Arba'in, kitab hadis 42. Teungoh neubri naseuhat lé Rasulullah, soe nyang deungoe naseuhat Rasulullah, geumeuntar dada, ro ie mata, seolah-olah naseuhat nyang terakhir. Sehingga neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, neuwasiat, ya Rasulullah, keu kamoe saboh wasiat. Deungon wasiat nyan, seulamat kamoe dunia dan akhirah." Di donya jeuet keu ureuëng teuhoreumat, kamoe di akhirat tamong syeuruga, han tamong neuraka. Peue tan wasiat Rasulullah? Lé gata nyoe takot keu Allah, takwa keupada Allah. Nyan, menjunjung tinggi segala perintah Allah, tajauhi segala nyang ka neularang. Karena singoh eunteuk hana lé lôn, akan takalon khilaf dalam agama nyoe nyang cukup le. Dumna le Rasulullah neumarit 73 macam beupeucah beulah Islam nyoe. Bandum-bandum woe nyan woe lam neuraka, keucuali saboh. Peue saboh, ya Rasulullah? "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Lé gata seulalu tamat deungon sunnah lôn dan sunnah khulafaur rasyidin. Toh khulafaur rasyidin? Neupeugah lé Rasulullah, 30 thon lheueh wafeuet lôn, nyan Khulafaur Rasyidin. Ternyata lam jangka 30 thon nyan, nyang peutama khalifah Saidina Abu Bakar Siddiq, 2 thon 3 buleuen. Nyang keudua Saidina Umar, 10 thon. Nyang keulhèe Saidina Utsman, 13 thon. Nyang keupeuet Saidina Ali, 4 thon leubeh, 4 thon siteungoh leubeh. Jumlah thon, 29 thon 6 buleuen watèe wafeuet Saidina Ali. Boh lheueh nyan 6 buleuen teuk Saidina Hasan. Jeuet meunyoe meunan, Khulafaur Rasyidin peuet nyang muktabar, limong ngon Saidina Hasan. Karena Saidina Hasan watèe ka trok 30 thon 6 buleuen neumat, neupulang jabatan nyan keu Saidina Muawiyah. Karena meunyoe neumat lewat 30 thon kon lé Khulafaur Rasyidin, jeuet neupulang leubeh beurharga, leubeh rayeuk. Jeuet nyan, lheueh nyan mangat damai umat Islam. Ya. Meunyoe meunan, takalon teuk, umpamanya masa Rasulullah sigoe azan. Soe nyang azan dua goe? Khulafaur Rasyidin Saidina Utsman. Ya. Jadi, meunyoe meunan, biyeu mat sunnah Rasulullah dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Quran nyoe masa Rasulullah hana meutuléh. Karena Quran nyoe nyang teutuléh dari Lauhil Mahfuz geupeutrön u Baitul Izzah. Jadi, sigoe-goe geupeutrön Quran dari Lauhil Mahfuz keu Baitul Izzah di langét dunia. Geupeutrön phon surat Iqra, akhé peunutôp huköm, "Al-yauma akmaltu," akhé peunutôp lhèe jeuem teuk keunoe wafeuet Rasulullah, "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ya, jadi, Quran nyoe geupeutrön lé Allah dari Lauhil Mahfuz keu langét dunia, dari langét dunia 23 thon keu Rasulullah. Ya, jadi pedoman agama pertama Quran, kedua hadis, keulhèe ijma, keupeuet qiyas. Ya. Peutama phon Quran. Nyang lam Quran han tatu'oh makna Quran meunyoe gohlom neumarit Rasulullah, hana neupeudeuh lé Rasulullah. Meunyoe meunan, neukirém Rasulullah lam jangka 23 thon, neupeunyata makna Quran atau geuibarat deungon hadis. Ya. Nyang keudua, pedoman agama hadis. Karena meunyoe lam Quran, miseue wa aqimus shalah wa atuz zakah, ditunaikan zakeuet. Na ureuëng peugah tateliti Quran kiban taneuk teliti. Meunyoe meunan barô tateupeue zakah lheueh neumarit Rasulullah, toh nyang keunong zakeuet. Nyang peutama unta, keudua leumo, keubeue rôh lam leumo. Lheueh nyan beumacam model binatang kaméng, beumacam model kaméng. Lheueh nyan tasimpan méuh ngon pirak. Lheueh nyan buah-buahan anggor dan kurma, zakeuet peurniagaan, zakeuet biji-bijian gandom. Hadis nyan gandom lam hadis. Jadi, meunyoe lam Quran jih, wa atuz zakah, han tatu'oh makna nyan, meunyoe gohlom neumarit Rasulullah. Keudua hadis. Dalam biji-bijian nyang na wajéb zakeuet gandom, padahai hana lam hadis. Ujiet cit na geuboh, Rasulullah neukirém Muaz bin Jabal u nanggroe Yaman. Watée neukirém Muaz bin Jabal u nanggroe Yaman, neukheun lé Rasulullah, "Muaz, na lôn ya Rasulullah, gata lôn kirém keu gubunur nanggroe Yaman." "Kiban taputus huköm u nanggroe Yaman, Muaz?" Ngon kitab Allah, ya Rasulullah. Gét. Meunyoe hana lam kitab Allah, pakri Muaz? Ngon sunnah droeneuh, ya Rasulullah. Meunyoe hana lam kitab Allah, ngon sunnah droe, ngon hadis. Meunyoe hana tateumeung lam Quran dan lam hadis, lam sunnah lôn, pakri Muaz? Lôn bandeng, ya Rasulullah, lôn kias. Alhamdulillah, nyoe meunan Muaz. Meunyoe meunan, watée hadis Muaz nyan trok ulama u nanggroe nyang na padé, hana gandom. Seudangkan bak gandom peue ilat wajéb zakeuet. Jeuet keu makanan pokok dan itheun treb. Meunyoe meunan, bak padé jeuet keu makanan pokok dan itheun treb. Meunyoe meunan, wajéb zakeuet bak padé, karena geukiaskan bak gandom. Ya, jadi Quran dalil agama, hadis qiyas neukira, neusaboh teuk ijma. Makna ijma, sepakat ulama. Toh contoh jih, watée wafeuet Rasulullah, geuboh keu khalifah Saidina Abu Bakar Siddiq. Watée geuboh keu khalifah Saidina Abu Bakar Siddiq, meusidroe hana khilaf. Meunyoe meunan nyang kheun ijma. Ha, meusidroe hana khilaf. Meunyoe Saidina Ali, droeneuh nyan teulambat bacut karena lheueh wafeuet Rasulullah, sajan Rasulullah, wafeuet Rasulullah uroe Senin, geukuburkan uroe Rabu. Karena golom deuh khalifah, golom lahé pimpinan. Jadi, meunyoe meunan, soe nyang geuboh khulafa rasyidin atau khalifah atau geulantoe? Seualém-além sahabat, seumulia-mulia sahabat, Saidina Abu Bakar. Meunyoe meunan, mandum itifak, sepakat boh keu khalifah Saidina Abu Bakar, meusidroe hana khilaf. Meunyoe Saidina Ali dua kali lheueh, uroe nyan ka lheueh neukubur keu makam Rasulullah, lheueh nyan lheueh wafeuet Fatimah 6 buleuen, lheueh nyan neubai'ah sigoe dua goe. Nyoe ureuëng laén sigoe, Saidina Ali dua goe. Meunyoe meunan, nyan ijma. Sepakat ulama hana khilaf, nyan ijma. Watée wafeuet Saidina Abu Bakar, sakét abéh umu droeneuh nyan, lam sakét neutunyok, neuwasiet, neutunyok langsong keu geulantoe lôn nyoe Saidina Umar sebagai khalifah. Sot Saidina Ali, "Sami'na wa ata'na," kamoe deungoe dan kamoe taat. Karena droeneuh peusan wasiet atau droeneuh seurah jabatan keu Saidina Umar wajar that-that. Karena hana meusidroe nyang na leubeh di ateueh Saidina Umar selain droeneuh, ya Khalifah Rasulullah. Tapi seukira neutunyok laén, ilôn golom teuh lôn patéh, kheun Saidina Ali. Tapi kan tunyok bak wajar that-that. Nyan, meunyoe meunan, Khalifah Saidina Umar nyoe ijma cit, hana khilaf meusidroe. Nyan, meunan trok bak Saidina Utsman. Nyan, jadi geukheun ijma. Meunyoe meunan peuraturan agama, Quran, hadis, ijma, qiyas, nyan peuet boh nyan itifak ban peuet boh mazhab. Ban peuet boh mazhab itifak, sepakat. Ya. Jadi tamah dalam mazhab Syafi'i istishab. Ya, jadi geutanyoe na tamah istishab saboh teuk dalam mazhab Syafi'i. Meunyoe meunan, awai-awai bid'ah, peue tuléh Quran. Quran masa Rasulullah hana meutuléh. Soe cit nyang tuléh? Khulafa Rasyidin, ban peuet itifak. Ya. Meunan cit hadis nyang ka lheueh masa Muawiyah ka 60-an watée, nyan baru tuléh hadis. Lheueh tuléh Quran, Saidina Umar sibuleuen neuistikharah untuk tuléh hadis. Hana neutuléh, hana meuteumé peutunyok dari Allah. Basa nyan, ia neutakot hana teumé pisah Quran ngon hadis. Keujeuet, meunyoe hadis Quran mutawatir bandum-bandum. Meunyoe hadis baru le that-that macam hadis. Na sahih li zati, na sahih li ghairi, hasan li zati, hasan li ghairi, dan nyang dhaif bermacam-macam model dhaif. Ya.